شوقي فبالله يا حادي بروحي ترفقي يحدثني قلبي فتاذ ملواتي فتبعث حزنا دمعه في تدفقي رأى الله أوقاتا بها العيش رايق شربنا بها كاس سلاف المروق بمهادنا المانوس ما بين حاجرين وسلع وسفح المنحنى والأبيرقي أقمنا بها عيد المسرة والهنا يدار علينا كل راح معتقي به ارتاحت الأرواح وانزحم بها من الهم من جور الزمان المفرق ألا هل سبيل لإلى عود ما مضى على سبح وادي المنحنى من تملقي بشاهد وجد أورث القلب سلوتان تدوم وتبقى في سويداه ما بقي رأى الله أيام المصافة في الحمى بمقعد سيدك فيه كل مصدقي عرفنا به سر التواصل واللقاء بمعنى حلا في ذوق كل موفق أيا دارها حييت دارا ومنزلا يجود عليها بالحياة كل مقدق متى ياذن المولى بلثم ترابها وزورات قبر بالعبير معبقي والتمريق خادي فوق عتب بابها وبثي لديها كل شوق محققي تمكن في قلبي فأضرم في الحشا لهيب غرام في المحبة محرقي لي الله من حب أقام بمهجتي به مزقاد أحشي كل ممزقي رماني بأوصاف النحول وبالضنا فها أنا في دمع من الشوك متلقي سلام على دار الحبيب ومن بها تحية مشتاك كثير التعلق يود على بعد الديار ويرتجي من الله فيها بالأحبة يلتقي أهل المحبة بالمحبوب قد شغلوا وفي محبته أرواحهم بذلوا وخربوا كل لما يفنى وقد عمروا
ما كان يبقى فيا حسن الذي عملوا لم تلههم زينة الدنيا وزحرفها ولا جناها ولا حلي ولا حلل هام على الجون من وجد ومن طربين وما استقل بهم ربع ولا طلل داعي تشوق ناداهم وأقلقهم فكيف يهنو ونار الشوق تشتعل من أول الليل لقد سارت عزائمهم وفي خيام حمى المحبوب قد نزلوا وافت لهم حيل عدت شريفي يحملها عرفوا النسم الذي من نشره ثملوهم الأحباء قد عادناهم لأنهم عن خدمة صامت المحبوب ما غفلوا سبحان من خاصهم بالقرب حين قضى في حبه وعلى مقصودهم حصلوا أهل المحبة. بداية الكتاب إنما الأعمال بنية مبحث التقوى. اقرأ. أيوة. وقال رضي الله عنه رضي الله عنكم قال الله تعالى ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم فقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته أمر منه عز وجل لعباده المؤمنين بتقواه وكأنه سبحانه قد جمع في التقوى جميع الخيرات العاجلة والآجلة ثم عمر عباده المؤمنين بها ليفوزوا ويدفروا بها ويجعله فيها من الخير والصلاح والسعادة والفلاح رحمة بعباده المؤمنين وكان بالمؤمنين رحيما والتقوى وصية الله رب العالمين الأولين والآخرين قال الله تعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فما من خير عاجل ولا آجل ظاهر ولا باطن إلا والتقوى سبيل موصل إليه ووسيلة مبلغة له وما من شر عاجل ولا آجل ظاهر ولا باطل إلا والتقوى حرز حريز
وحسن حسين للسلامة منه والنجاة من الضرورة من ضروره. وكم علق الله العظيم في كتابه العزيز على التقوى من خيرات عظيمة وسعادة جسيمة. فمن ذلك المعية الإلهية الحكمية اللطيفة، قال الله تعالى: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. ومن ذلك العلم اللدني، قال الله تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله. ومن ذلك الفرقان عند الاشتباه ووقوع الإشكال. والكفارة للسيئات والمغفرة للذنوب، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. ومن ذلك النجاة من النار، قال الله تعالى: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وقال: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. ومن ذلك المخرج من الشدائد والرزق من حيث لا يحتسب. واليسر وعظم الأجر، قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. ومن ذلك الوعد بالجنة، قال الله تعالى: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وقال الله تعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون وأزلفت الجنة للمتقين. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ومن ذلك الكرامة في الدنيا والآخرة، قال الله تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فاجعل الكرامة عنده بالتقوى، لا بالأنساب ولا بالأموال ولا بشيء آخر. وكم وعد الله ورسوله على التقوى من خيرات وسعادات ودرجات وحسنات وصلاح وفلاح وغنائم وأرباح يطول ذكرها ويتعذر حصرها. ومن أحسن ما قيل في المعنى: من يتق الله فذاك الذي سيغى إليه المتجر الرابح. وقيل أيضا: من عرف الله فلم تغنه معرفة الله فذاك الشقي. ما ضر ذا الطاعة ما ناله في طاعة الله وما دلقي. ما يصنع العبد بعز الغناء والعز كل العز للمتقي. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، الحمد لله. سنه di dalam kitab Nasaih Diniyah Sayyidina Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, beliau dalam kitabnya dimulai dengan pembahasan tentang taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pembahasan tentang taqwa merupakan hal yang sangat penting di dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak di dalam ayat suci Al-Qur'an Allah taala menyebutkan tentang taqwa, pentingnya taqwa. Di antaranya Allah Ta'ala berfirman di dalam ayat-ayat ini. Qala Allahu Ta'ala: wa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi gila. Siapa yang lebih benar daripada Allah perkataannya, tuntunannya? Allah Ta'ala mengatakan: ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Dalam ayat ini nih, dalam surat Al-Imran dari ayat 102 sampai 105, Allah Subhanahu wa taala mengatakan,
Wahai orang-orang yang beriman, kita semua dipanggil oleh Allah Ta'ala. Wahai orang-orang yang beriman, iman adalah at-tasdiq bil ghalab, percaya, percaya, dan suatu kepercayaan, kita percaya kepada sesuatu, ya, di dalam hati kita itu percaya kepada sesuatu, ya, enggak akan muncul begitu aja. Percaya itu adalah suatu perasaan di dalam hati, ketenteraman untuk menerima sesuatu, ya kan, ketenteraman, legowo di dalam hati untuk menerima sesuatu, itu percaya, ya kan. Nah, sesuatu yang hati kita legowo untuk menerimanya, gak bakal serta-merta hati menerima begitu aja tanpa didasari dengan penerimaan akal, ya kan. Kalau akal pikiran telah menerima, maka hati pun dengan lapang dada menerimanya, mempercayainya, mengakuinya, legowo menerimanya. Dan kalau hati telah menerima, maka perbuatan pun, tindak tanduk, akan muncul tindak tanduk yang sesuai dengan hati kita yang telah menerima sesuatu tersebut. Nah, jadi ini suatu rentetan yang satu sama lain saling berkaitan. Ya, enggak bisa terputus satu dengan yang lainnya. Ya. Saya ketika akal pikiran saya tidak menerima, menolaknya, bagaimana hati saya bisa menerima? Di luar akal. Akal sulit untuk menerimanya. Ya, enggak masuk akal. Bagaimana hati mau percaya? Kalaupun dipaksakannya kontradiksi. Sebentaran di datang hal-hal yang membuatnya dia ragu, dia akan meragukannya. Akal. Tetapi ketika hati udah percaya, mau bagaimana aja enggak bakal bisa goyah. Contoh, seringkali saya kasih contoh. Ya. Ini depan mata kita nih. Bara api. Akal menerima ini bara panas, melukai. Kok akal bisa menerima? Ya, karena percobaan udah terjadi. Kita kalau taruh tangan kita di sini kebakar, terluka, panas. Ya, berihsas, panca indera kita menangkap ini panas dan ini melukai. Maka akal menerima satu kesimpulan bahwasanya ini api membakar, melukai dan panas. Ketika akal menerima, hati legowo menerima, saya percaya api. Api ini berbahaya, api membakar, api melukai. Hati legowo menerimanya. Ya kan, saya percaya. Kalau ditanya api membakar, iyalah saya percaya. Tahu dari mana? Ya saya udah coba. Tangan saya pernah kebakar. Deketin aja panas, enggak kuat lama. Berkaitan. Datang satu orang bilang sama saya, "Enggak, api itu rasanya kayak es batu." Ada gak saya bisa terima dia? Enggak. Enggak bakal. Dia mau paksa bagaimana saya enggak bakal bisa terima. Mau ditodong saya pakai pistol atau pakai pisau atau apa. Lu mesti percaya bahwasannya api kayak es. Adem, enak, sejuk. Enggak bisa. Karena akal udah menerimanya, hati pun legowo menerimanya. Dipaksa enggak bisa goyah. Sekalipun terpaksa dia harus menyatakan cuma di mulut, tetapi hati enggak bakal goyah. Hadza percaya. Hadza huwal iman. Kita beriman, kita percaya api membakar. Ya kan? Yang jadi pertanyaan penting. Kita percaya enggak kepada Allah? Nah, kepercayaan di dalam hati kita itu kepada Allah harus didasari sebelumnya, berdiri di atas pondasi ini dia akal pikiran. Karena itu Allah Subhanahu wa taala membuka peluang bakal kita untuk merenung dengan akal pikiran kita tentang sosok Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah kasih jalan, kalau kita baca Al-Qur'an, Allah memperkenalkan dirinya. Tentang dirinya, siapa saya? Qul huwallahu ahad. Allahu as-samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini jati diri saya. Pengen lebih kenal lagi tentang saya?
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وهو العزيز الحكيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشكر. Tuh, Allah memperkenalkan dirinya. Ketika Allah memperkenalkan dirinya, kita diajak oleh Allah Ta'ala untuk merenungkan. Dia menyatakan dirinya, dia pencipta. Kita duduk, kita merenung. Di sini saya hidup dengan manusia. Ada gak manusia mengaku dirinya mencipta ini semua langit dan bumi? Enggak. Dan ini gak mungkin berdiri begitu aja tanpa ada yang membuat. Dan dia menyatakan dirinya, aku yang menciptakan ini semua. Kita renung. Allah kasih di dalam Al-Quran tentang apa namanya, ini apa yang kita lihat, langit dan bumi, ya bahkan diri kita sendiri. Wa fi anfusikum afala tabsirun inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Allah suruh kita melihat nih langit dan bumi, pergantian siang dan malam, apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, semuanya kita diminta untuk merenung. Ini enggak bakal ada begitu aja, ada yang mencipta. Ketika perenungan-perenungan ini selalu kita lakukan, akan tumbuh di dalam hati kita, oh iya, satu titik kita sampai pada titik itu, apa itu? Ini enggak mungkin ada begitu aja. Pulpen yang kita pakai bakal nulis, enggak bakal mungkin ting begitu ada. Saya kalau bilang nih, saya punya pulpen bagus, dari mana? Enggak, ting ada aja. Kita enggak bakal ada yang percaya. Habib itu Habib beli di toko. Toko dari mana? Toko beli di pabrik. Pabrik dari mana? Bikin. Dibuat, ada yang buat. Iya kan? Kita masuk kamar kita rapi. Kita keluar dari kamar, kita kunci kamar kita. Kunci cuma satu, kita yang pegang. Kita pergi sejam, balik lagi ke kamar, masuk kamar, kamar udah berantakan. Atau pindah tempat. Ranjang yang tadi jadi sini, pindah di sini. Meja. Pertama, ketika kita ngelihat fenomena itu, buka kamar semua udah berubah posisinya, kita bakal tanya, siapa yang ngerubah? Sebab akal menolak, ini semua terjadi tanpa ada yang melakukan. Kalau itu yang sederhana kamar kita, nah alam semesta, segala apa yang berputar di dalamnya, akal harusnya menolak, ini semua secara kebetulan ada. Apa namanya, spontanitas keberadaannya. Ya, akal bakal menolak itu. Yang ada, ini gak mungkin ada begitu aja. Bahkan bisa apa namanya, dengan seimbang berjalan semuanya. Kalau seseorang di antara kita punya perusahaan besar, gedung besar, dan di dalamnya segala apa namanya, pekerjaan perusahaan besar dalam satu gedung, mesti ada direktur yang pegang. Di bawah direktur tuh ada manajemen-manajemennya, ada bagian-bagiannya. Kalau gak ada itu, gak bakal bisa berdiri, gak bakal bisa berputar itu perusahaan berjalan dengan sempurna, mustahil, gak mungkin. Terus nih alam semesta bisa sinkron satu sama lain tanpa ada yang bertabrakan sedikit pun, kok bisa berjalan itu semua? Mustahil bisa tanpa ada yang mengendalikan. Akal menolak itu. Jadi kalau kita renungkan, terus Tuhan bilang, tahu gak saya ini Al-Hayyul Qayyum, saya yang maha hidup. Al-Qayyum, tahu gak Al-Qayyum itu artinya apa? Al-Qayyum yang mengatur, yang memanage secara detail terperinci. Itu saya, Allah Ta'ala bilang. Allah. Dari sini tumbuh di dalam hati kita keyakinan. Mau dipaksa oleh orang-orang ateis, tidak ada Tuhan, gak bisa. Akal menolak, gak mungkin. Kita bingung, lo kok gak percaya Tuhan? Kita bingung. Lu yang gak sehat, akal lu bermasalah kalau lu gak percaya. Syuk keyakinan muncul. Kita dituntut di apa namanya, Allah Ta'ala kirim utusan sosok Nabi Muhammad, para nabi. Jadi ditantang, nih sosok Muhammad, dia nabi. Ntar dulu, dia manusia sama kayak saya. Nabi Muhammad juga bilang, gula ana basyarun mislukum, saya manusia seperti kalian. Cuman bedanya saya dikasih wahyu, oke, kita buktikan. Kita membuktikan Nabi Muhammad sebagai Nabi, itu bukan penistaan. Tapi Allah suruh, وَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِنْ قَبْلِهِ, saya ini
tinggal di tengah-tengah kalian. Apa namanya, semasa hidup saya, kalian kenal saya. Ayo buktikan kalau saya ini nabi. Atau buktikan sebaliknya deh, kalau saya bukan nabi, bisa gak kalian? Gak bisa. Kita kalau lihat, kita mungkin gak ngalamin masanya nabi. Tetapi semua sejarah hidupnya Rasul semuanya terekam. Ada lengkap di depan mata kita. Ayo lo pelajari. Ada gak sosok manusia biasa kayak begini? Semua ketika jujur, ketika jujur mengkaji sosok Rasulullah, pertama bakal bilang, ini istimewa. Ini manusia yang di atas rata-rata. Dia mengklaim dirinya utusan Allah. Ya akhir. Dia kan mengklaim dirinya, saya diutus oleh Tuhan. Ketika diutus dirinya oleh Tuhan, klaimnya itu, kita mesti buktikan. Dia bohong enggak dalam hal ini? Dia bohong enggak dalam hal ini? Pertama, kita kaji sejarah hidupnya dari sejak lahir sampai wafat. Pernah enggak tercatat dia berbohong? Cari. Kaji. Dan kita udah kaji. Ente belum kaji, ya silakan. Sejarah ada. Puluhan jilid ente buka. Cari track record satu aja. Nabi Muhammad pernah berdusta dan berbohong. Kita enggak bakal dapetin. Bainama, banyak orang di luar sana berbohong demi keuntungan dunia. Iya kan? Menipu demi keuntungan dunia, demi harta, kedudukan dan lain sebagainya. Muhammad kalau mau berbohong urusan dunia, dia bisa dan dia dapat untung. Dia bisa dan dapat untung. Tapi ketika dia mau berbohong urusan apa namanya? Urusan-urusan agama, urusan keyakinan Tuhan, dia bakal dibuli. Iya kan? Dia bakal dibully. Lihat, kebohongan yang menguntungkan dia, dia gak lakukan. Untuk apa dia melakukan kebohongan yang merugikan dia? Nyambung gak? Seumur hidup dia gak pernah berbohong untuk menguntungkan dirinya. Dia menipu orang urusan dunia atau berbohong satu kalimat demi keuntungan dunia, dia gak pernah lakukan itu. Padahal kalau dia berbohong, dia untung. Lantas untuk apa dia berbohong? Ketika dia berbohong atas nama Tuhan, dia dibully orang. Iya kan? Untuk apa dia berbohong yang merugikan dia? Artinya kontradiksi. Kalau selama hidupnya urusan dunia gak pernah berbohong, mau ngapain? Maka itu kan Heraklius, Raja Heraklius itu, Kaisar Heraklius, ketika terima surat Nabi, dia panggil orang-orang yang hidup bersama Nabi, di antaranya Abu Sufyan dan lain sebagainya. Ditanya oleh Raja Heraklius, hal tatahimunahu bilkadi gebel an yagula magal, apakah kalian pernah mendapati, mencurigai dia berdusta sebelum dia membawa risalah ini? Mereka bilang, enggak, selama ini kami enggak dapat dia berbohong. Dijawab oleh Heraklius, oh kalau memang demikian, berarti enggak mungkin orang ya yang mampu untuk berbohong di urusan dunia tapi dia tidak melakukan itu padahal menguntungkan. Terus dia mau berbohong atas nama Tuhan yang merugikan dia nantinya? Enggak lah. Enggak mungkin. Saya mau berbohong kecuali di situ ada motif yang menguntungkan saya. Tapi kalau merugikan saya mau ngapain saya berbohong? Dia kalau mau berbohong atas nama Tuhan dibuli oleh masyarakat. Dan memang kenyataannya demikian ketika dia menyerukan nama Tuhan. Dia dibuli. Tapi tetap dia perjuangkan itu. Artinya yang dia perjuangkan adalah prinsip. Yang dia yakini. Kenyataan fakta yang dia dapati. Kita kalau mau kaji sosok Muhammad, kita gak bakal dapetin kecuali sosok ini adalah Rasul. Dan Alhamdulillah kita percaya itu. Akal kita menerima, hati kita legowo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kita percaya. Nah, ketika akal menerima, hati legowo, tindak tanduk kita akan gerak-gerik kita akan berdiri di atas dasar ini. Saya udah percaya nih api, ya kan? Ada gak di antara kita yang mau naruh tangannya di sini? Gak mau. Ya kan? Adanya kita taruh nih di tempatnya. Saya percaya ini racun yang bisa membunuh saya. Kira-kira bakal saya taruh di meja makan apa enggak? Enggak. Saya taruh di tempatnya. Saya tulis tanda nih racun membahayakan. Saya kasih tahu anak-anak saya, hati-hati ini racun berbahaya. Ya kan?
Saya percaya itu. Itu tindak tanduk saya berdasarkan kepercayaan saya atas dasar akal yang telah menerima kenyataan itu. Baik, kita percaya sama Allah, makanya Allah panggil kita, wahai orang beriman. Nah, itu dulu itu dasarnya. Lu percaya enggak? Kita percaya. Baik. Kalau emang percaya, ini dia. Kamu percaya saya Tuhan yang berkuasa? Kamu percaya risalah yang sampai kepadamu datangnya dari sosok Muhammad yang bersumber dari saya, manusia yang jujur yang bersumber dari saya? Percaya? Kamu percaya kan dalam ayat sebelumnya disebut sama Abdul Haddad, siapa yang lebih benar ucapannya dari Allah, tuntunannya dari Allah? Kamu percaya itu? Nah, sekarang saya kasih tahu kamu, wahai orang beriman, ittaqullah, takwalah kamu kepada aku. Itu perintah dari Allah. Kalau kita percaya sosok ketuhanan, kita bakal tunduk dengan diperintah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang beriman, ittaqullah. Kalimat ittaqullah, kalimat ittaqullah, ya, ditambil dari kata ittaga, yattagi. Tahu gak itu artinya apa? Ya. Kalau dalam bahasa Arab itu, kalau kita mau terjemahkan, dia melindungi dirinya. Ya. Dalam ayat suci Al-Qur'an itu, yattagi biwajhihi su'al azab, ada di dalam ayat Al-Qur'an. Afaman yattagi biwajhihi su'al azabi yawmal qiyamah wa qila lidh-dhalimina dhuqu ma kuntum taksibun. Apakah mereka yattagi itu melindungi wajahnya dari siksa apa namanya yang pedih? Dia melakukan itu karena takut sesuatu menimpa dirinya. Ada kalimat ittaga yattagi. Naam. Berhati-hati darinya, ya, melindungi dirinya, itu kalimat ittaqa. Nah, Allah Ta'ala bilang ittaqullah, kamu biar takut sama Allah, sadar betul sosok ketuhanan yang maha perkasa, yang maha agung, yang maha mampu, ya, yang maha berkuasa, ya, yang perkasa, yang agung, Allah Ta'ala. Hati-hati, jangan sembarangan sama Allah. Itu maksudnya seperti itu, hati-hati, jangan sembarangan sama Allah. Tahu diri, di atas kamu ada Allah yang melihat gerak-gerikmu, ya, memantau kamu. Hati-hati, biar kamu takut kepada Allah, sadar diri kalau Allah memantau kamu. Nah, orang yang menyadari itu, gimana kira-kira gerak-geriknya? Yang menyadari 24 jam dipantau Allah. Allah bilang, takutlah kamu, hati-hati dengan sebenar-benarnya rasa takut kepada Allah. Hagotugatuh. Allah bilang begitu. Anda tanya, ini kita paham kan ayat yang saya jelasin. Gampang atau mudah kayak begitu? Berat atau susah? Berat. Jangankan kita, sahabat begitu dengar gini angkat tangan.
Ya Rasulullah, bagaimana? Hagotugati ini susah. Makanya nanti bakal ada tuh disebut, ya. Nanti bakal dibahas. Apa artinya hagotugati? Anjutak fala yusah, wujudkar fala yusah, wujudkar fala yukfar. Kamu mentaatinya dan sedikit pun tidak pernah boleh melanggarnya. Ingat dan sesaat pun enggak boleh melupakannya. Jadi pantau terus. Syukur setiap saat setiap waktu. Ada susah. Sahabat datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah bagaimana? Ini berat. Berat ya Rasulullah. Tapi Nabi bilang, jalanin aja. Ujian dari Allah Ta'ala. Dia yang berkuasa. Kita hamba. Sampai akhirnya ketika para sahabat tetap menjalankan itu, sekalipun mereka tahu ini sangat berat, Allah kasih keringanan. Allah Ta'ala bilang, fattakullaha masata'atum. Bertakwalah kamu kepada Allah sesuai dengan kemampuan kalian. Kasih ringan sama Allah. Artinya curahkan kemampuan kita secara maksimal, ya, berusaha sebaik-baiknya. Dan kalau memang kamu jatuh lagi, kamu bangun, Allah bakal menerima kamu. Allah. Terus Allah Ta'ala bilang, wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan kamu mati melainkan dalam keadaan Islam. Bagaimana tuh? Nanti dijelasin sama Habib Abdullah Haddad. Cuman ini nih, ayat ini nih lengkap. Kita pertama-tama suruh takut sama Allah. Nah, kemudian Allah jabarkan di sini nih tentang takwa. Allah jelaskan dalam ayat ini tentang takwa yang Allah mau. Kamu mesti takut, dasari itu dulu, wahai orang beriman, rasa takutmu kepada Allah. Hati-hati sama Allah. Jangan main-main, jangan sembarangan. Kalau kita udah berdiri di atas itu, di dasari itu, ya, nih dijelaskan. Yang Allah mau dari kita, lo jangan mati kecuali dalam keadaan Islam. Allah mau dari lo, ittasimu bihablillahi jami'ah. Kalian semua berpegang teguhlah dengan tali Allah bersama-sama. Jangan kalian bercerai-berai. Wadhkuru ni'matullah, ingat nikmat yang Allah berikan kepada kalian. Dulu kalian saling bermusuhan satu sama lain. Tapi Allah jadikan hati kalian ini ulfah. Saling sayang, saling mencintai satu sama lain setelah itu. Sehingga atas nikmat Allah, kalian menjadi bersaudara. Ini kita ini sekarang duduk di sini, saling menghormati satu sama lain, saling menghargai, saling menyayangi, saling percaya. Saya duduk di sebelah sini, saya enggak curiga. Iya kan? Dengan orang yang di sebelah saya. Saya tanya, ente bisa enggak bikin begini? Kagak. Yang bikin begini Allah. Allah yang menjadikan orang di sebelah ente enggak neko-neko, dan Allah jadikan diri ente enggak neko-neko, sehingga Allah tumbuhkan di dalam hati setiap individu kita saling percaya, merasa aman satu sama lain dengan kita. Ada enggak kira-kira ini bisa kita buat atas dasar usaha kita? Enggak. Tapi ini dari Allah murni, nikmat dari Allah. Allah yang menggerakkan hatinya orang-orang. Ingat itu kata Allah, uzkuru nikmat Allah, ingat itu nikmat. Enggak enak loh, kita pulang ke rumah jalan kaki enggak aman. Dalam keadaan gelisah. Iya kan? Dalam keadaan curiga, enggak enak. Ingat ini nikmat dari Allah. Yang harus kamu syukuri, yang harus kamu jaga. Terus ingat dulu kalian di apa namanya ala syafa hufratin minan nar, di bibir lubang neraka di dalam kekafiran kalian. Allah selamatin kalian. Fa anqadhakum minha. Allah selamatin kalian. Saya tanya siapa di antara kita di sini yang pesan sama Allah lahir sebagai seorang mukmin? Ada enggak? Pesan sama Allah, ya Rab, saya mau lahir jadi seorang mukmin, enggak ada. Tapi Allah selamatin kita tanpa usaha dari kita, tanpa kemauan kita, ya Allah jadikan kita lahir sebagai seorang yang beriman.
Lihat, murni anugerah Allah. Bahkan orang yang tadinya kafir kemudian beriman, siapa yang menggerakkan hatinya untuk ke situ kalau bukan Allah? Murni nih pilihan Allah, anugerah Allah. Fa'anggadakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Demikian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kalian ayat-ayatnya agar kalian mendapat hidayah dari Allah. Terus Allah mau dari kita sebagai bentuk takwa kita kepada Allah. Apa itu? Wal takun minkum ummah. Hendaknya di tengah-tengah kalian ini terdapat ummah, sekelompok orang yang banyak. Apa tugasnya? Yad'una ilal khair, mengajak kepada kebaikan. Wa ya'muruna bil ma'ruf, memerintahkan yang ma'ruf, melarang daripada yang mungkar. Orang-orang ini, kelompok ini, ulaika humul muflihun. Mereka adalah orang-orang yang muflihun. Wala takunu kalladina tafarragu. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang bercerai-berai, bertikai setelah datang kebenaran kepada mereka. Untuk mereka adalah siksa yang pedih dari Allah Ta'ala. Na'udzubillah. Nah, terus Habib Abdullah Haddad menjelaskan tentang ayat ini. Beliau bilang, faqauluhu ta'ala, ya ayyuhalladina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benarnya ketakwaan. Amrun minhu azza wa jalla li'ibadih al-mu'minin bitakwa. Perintah dari Allah Ta'ala kepada sekalian hambanya orang-orang beriman untuk bertakwa, takut kepadanya. Berhati-hati darinya. Ya. Apa namanya? Yuragib. Menyadari bahwasanya Allah memantaunya. Allah nyuruh kita ke situ. Dan Allah enggak memerintahkan kita akan sesuatu melainkan di balik itu ada kebaikan bakal kita. Nah. Makanya Hayy Abdul Haddad bilang wa ka'annahu subhanahu gajma'a fi taqwa jami'ul khairat al-ajilah wal ajilah. Seakan-akan Allah Ta'ala telah mengumpulkan segala kebaikan dengan arti yang sesungguhnya baik di dunia maupun di akhirat. Al-ajilah yakni dunia, al-ajilah yang nanti akhirat, semuanya di dalam takwa. Makanya itu kan dititik beratkan, diawali dengan itu, ittaqullah. Semua kebaikan ada di situ. Thumma amara ibadahul mu'minina biha liyafuzu wa yadhfaru bima ja'alahu fiha minal khair was salah was sa'adata wal falah. Kemudian Allah memerintahkan sekalian hambanya yang beriman, ya, dengan takwa, agar mereka bertakwa sehingga mereka apa namanya meraih keselamatan, meraih, menggapai kebaikan, ya, yang Allah letakkan di dalam takwa, kebahagiaan, ketenteraman, ketenangan, keselamatan dan lain sebagainya. Allah perintahkan, ayo kamu bertakwa untuk meraih ini semua, untuk menggapai ini semua. Jalan untuk kebahagiaan di dunia dan di akhirat ya di situ. Allah perintahkan kita karena Allah sayang sama kita, rahmatan bi ibadi. Wa kana bil mu'minina rahima. Nah, terus dijelasin, at-taqwa wasiyatullah rabbil alamin lil awwalin wal akhirin. Taqwa itu adalah wasiat, pesan yang sangat ditekankan oleh Allah Ta'ala, rabbul alamin, Tuhan alam semesta, kepada sekalian makhluknya dari yang awal hingga yang akhir. Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Kami telah mewasiatkan orang-orang yang telah diberikan kitab suci sebelum kalian, dan juga kami wasiatkan وَإِيَّاكُمْ kepada kalian. Apa isi wasiatnya? أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ, bertakwalah kepada Allah, hati-hati sama Allah. Takutlah kepada Allah. Sadari keberadaan Allah yang memantau kalian. Sehingga tindak tanduk kita itu berdasarkan itu. Terus Habib Abdullah Haddad bilang, "Fama min khairin ajil wala ajil, zahir wala batin, illa wat taqwa sabilun musilun ilaih." Tidak ada kebaikan ajil, ajilan yakni yang sekarang di dunia,
wala ajil, atau yang akan datang, maksudnya di akhirat, baik yang nampak maupun yang abstrak, yang enggak kelihatan. Melainkan takwa adalah jalan untuk mencapai kepada kebaikan itu. Wa wasilah al-muballighah, dan jalan yang akan menghantarkan kita kepada kebaikan itu. Wa ma min syarrin ajilin wala ajil, zahirin wala batin, illa wattaqwa hirzun hariz wa hisnun hasin lissalamati minhu wa najam min dharari. Dan tidak ada keburukan di dunia maupun di akhirat dengan arti kata keburukan yang sesungguhnya, baik yang nampak maupun yang abstrak, yang kelihatan atau enggak kelihatan. Melainkan taqwa adalah benteng yang kuat, ya, pelindung yang kuat untuk menyelamatkan dari keburukan itu dan menyelamatkan dari bahaya keburukan itu. Itu takwa jalan. Pernyataan ini dari Habib Abdullah Haddad, dari mana itu sumbernya? Apa dasarnya? Allah Ta'ala yang bilang dalam ayat suci Al-Qur'an. Kita kalau baca dalam Al-Qur'an, tiap kali kita baca ayat di situ diingatkan taqwa, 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 ittaqullah, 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 dan seterusnya. Terus di dalam ayat-ayat Al-Qur'an Allah berjanji, kalau kamu takut sama Allah, tindak tanduk kamu berdasarkan kesadaran bahwa Allah memantau kamu, melihat kamu, ya, memantau kamu, kamu rasa atas dasar rasa takut menghargai Allah, mengagungkan Allah, memuliakan Allah, tindak tanduk kamu di atas dasar itu, atas dasar takwa kepada Allah Ta'ala, ya, Allah Ta'ala bilang, aku berjanji akan berikan segala yang terbaik bagi kalian. Apa aja? Ini dia disebutnya. Ini yang disebut sama Habib Abdullah Haddad sebagian di antaranya. Habib Abdullah Haddad bilang di sini, wa qad 'allaqallahu al-'azim fi kitabihi al-'aziz 'ala taqwa min khairat 'azima wa sa'adat jasima. Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kitabnya Al-Qur'an, ya, telah menjadikan segala kebaikan yang beragam, kebahagiaan yang sangat besar bergantung dengan takwa. Di antaranya al-ma'iyah al-ilahiyah, kebersamaan dari Allah Ta'ala, perlindungan dari Allah Ta'ala, itu dijadikan oleh Allah bersama ketakwaan. Ilmu pengetahuan, ilmu pengetahuan, di mana Allah jadikan kamu pengen ilmu pengetahuan yang murni, ya, kadang, sebab kadang tuh ilmu yang ada sekarang ini terkontaminasi dengan apa namanya, dengan kotoran-kotoran yang bukan dari ilmu tapi mengatasnamakan ilmu. Ilmu yang murni, yang betul-betul murni, ya, yang suci dari racun dan kontaminasi, kamu mau dapetin itu, dapetin dari Allah. Bagaimana caranya? Kamu bertakwa, aku kasih itu. Yang bilang bukan saya, Tuhan yang menciptakan alam semesta, ya, bila kalau kamu mau ilmu nih di sini jalan. Nanti bakal dijelasin sini. Kita sekarang nih dalam keadaan kita saat ini. Ketika kita melihat hiruk pikuk di luar sana, di dunia luar. Keributan, konflik, kehancuran, keterpurukan. Kelompok-kelompok yang semuanya mengaku dirinya yang paling benar. Sampai kita bingung, nih ikut yang mana? Yang benar yang mana? Fenomena, kita sampai bingung, ini yang mana yang benar, keselamatan di mana, kita enggak bisa membedakannya. Allah Ta'ala bilang, jangan takut, fenomena itu jalan keluar, kamu takut, kamu bisa membedakan mana yang benar, mana yang salah, mana yang hak, mana yang batil, yang mana yang perlu ditempuh, mana yang enggak, dengan takwa kepada Allah. Itu Allah janjikan. Artinya apa? Problem yang dihadapi oleh umat manusia, solusinya takwa. Itu di dunia. Kita semuanya punya problem. Kita semuanya punya problem karena kita hidup di dunia. Baik problem individu, masing-masing di antara kita punya masalah, atau problem keluarga, atau problem masyarakat,
atau problem global dunia. Kita berusaha mencari solusi untuk problem pribadi kita atau keluarga kita atau masyarakat atau global, semua menuangkan pemikirannya untuk menyelesaikan. Ini problem ini bakal terus ada selamanya kita hidup di dunia. Tetapi jalan keluar, Allah bilang, Tuhan yang menciptakan alam semesta dengan bentuk seperti ini, yang penuh dengan problem dan masalah. Allah ciptakannya ada hikmah di balik itu. Ya, sang pencipta yang menciptakan kehidupan dunia macam begini bilang, kamu kalau mau jalan keluar solusi ada. Apa solusinya kata gua? Cuman yang aneh, orang semuanya pusing cari apa namanya, mereka melakukan penelitian bagaimana menyelesaikan permasalahan dan sebagainya. Ya, padahal sang pencipta yang menciptakan dunia dengan bentuk semacam ini penuh dengan problem dan permasalahan udah kasih tahu solusinya, ini dia nih. Ini solusi, kita enggak ambil. Ini solusi enggak diambil. Macam kita beli handphone. Kita enggak tahu cara nyalainnya bagaimana. Kita bekutok, dicolok, dia kagak mau nyala. Sampai ujungnya mau kita banting. Padahal ente buka buku manualnya, dikasih tahu pencet sini aja, tek, selesai nyala. Buku manual belakangan, ntar gua enggak mau. Sampai bekutok habis, sampai dia banting, hancur, tetap aja enggak nyala. Padahal gampang, lo balik ke buku manual, dikasih tahu caranya, selesai. Nah kita itu sekarang begitu, bekutuk jungkir balik pengen nyelesain permasalahan baik yang global, masyarakat atau individual, ya, gak selesai-selesai. Padahal solusinya ada di buku manual ini, kitab suci Al-Qur'an bilang wa man yattaqillaha yaj'allahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, dan seterusnya. Ya cuman yang sangat disayangkan, ya kalau kafir, kafir lah sudah. Tapi yang bersikap kayak begini, kita orang beriman. Kita jadikan solusi dari Allah itu belakangan. Itu yang kita disayangkan. Padahal kalau kita mau merujuk kepada buku manual itu, yaitu Al-Quran, selesai semua permasalahan. Ini urusan dunia, jawabannya takwa. Urusan kehidupan sana di negeri akhirat, Allah Ta'ala bilang, itu mau surga ya, takwa. Hari kiamat yang menakutkan, mizan, timbangan amal, jembatan di atas api neraka dan lain sebagainya, hal-hal yang menakutkan itu, semua itu dalam takwa. Summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiyya. Mau apa lagi? Kamu ingin kehormatan, kemuliaan, kejayaan dunia dan akhirat, bukan dengan harta. Berapa banyak orang punya harta tapi wallahina enggak mulia. Koruptor duitnya miliaran loh, triliunan. Orang terhormat tapi bukan mereka. Enggak, mereka hina dengan sikap mereka itu. Sekalipun duitnya banyak, ujung-ujungnya penjara. Duit banyak, kedudukan, kekuasaan, kemuliaan di situ. Enggak. Hitler berkuasa loh. Kekuasaan yang apa namanya, super hebat di masanya. Coba yang disebut Hitler sekarang, orang akan menganggap dia orang yang hina, penjahat, kan gitu. Kemuliaan enggak di situ. Kemuliaan enggak di situ. Tapi kemudian Allah Ta'ala bilang takwa. Orang-orang yang bertakwa kepada Allah mulia, namanya harum, padahal rumahnya gubuk, duitnya gak ada. Ya, anak kasih contoh sosok Habib Ali Kuitang tuh. Contoh Habib Ali Kuitang, bukan orang kaya, orang biasa, tapi hidupnya itu selama umurnya 100 lebih dalam takwa kepada Allah. Hidupnya mulia, wafatnya mulia, baik di mata kita orang Islam maupun di mata orang-orang gak beriman.
Kalau orang melihat sosoknya menghormati, mengagungkannya. Kenapa kita Allah Ta'ala bilang inna akramakum indallahi atqakum. Jadi banyak Allah sebut segala-galanya dalam takwa. Insyaallah dalam pertemuan kita yang akan datang lebih detail. Ini apa yang Allah sebutkan nih tentang kebaikan-kebaikan yang Allah janjikan dengan takwa, kita bakal bahas dalam pertemuan kita yang minggu depan insyaallah lebih detail. Ya, mudah-mudahan Allah jadikan kita orang yang bertakwa kepada-Nya. Orang yang enggak takwa sama Allah, apa yang dia punya? Enggak ada. Wa man yattaqillaha fadzaka alladzi siqa ilaihil majrur rabih. Orang yang takwa sama Allah, dialah yang memiliki segalanya. Tapi yang jauh dari takwa, sekalipun dia punya segalanya, dia enggak punya apapun. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Ayo kira, biar kita lihat waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Radiyallahu ankum. Qala al-Habib Idris bin Umar al-Habsyi fi kitabih Indul Yawakit al-Jawhariyah Naf'ana Allahu bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi sa'ir salihin fid darain amin. Qala Shaykhuna Abdullah Basaudan fi ba'di kutubih wa sabru ruknun min arkanid-din wa maqamun min maqamatil yaqin. Naam. Wa fil i'timad alayhi wal 'amal bihi bulughul matalib wa nailur ragaib ila an qala wa huwa muhtajun ilayhi wala siyama fi talabil ilmi alladhi la yumlaku bil muna wala yudraku bil huwaina kama qala badi'un zaman rahimahullah i'lam anal ilma badi'ul lizam ba'idul maram la yudraku bis siham wala yura fil manam wala yurathu anil aba' wal a'mam wa innama huwa shajaratun la tasluhu illa bil faras wala tuhrasu illa fin nafas wala tusqa illa bid daras wala yahsuru illa bil istinadil hajar wa iftirashil madar wa irmanis sahar wa killatin naum wa silatil laylati bil yawm wala yudrikuhu illa man afaqal ayn wa jatha'al ayn ayadhunnu man ashgala naharahu bil jama' wa laylahu bil jima' yakhruj minal fugha kallabullah hatta yaksidad dafadir wa yastasahibal mahajir wa yaktu'al gifar wa yasila fi talabil ilmi bayna layli wa nahar wa yuwafiqa minal sabri murran tayyiba wa minal taufiq mataran sayyiba intaha. Naam. Katanya Imam Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan dalam beberapa karya tulisnya, kesabaran adalah salah satu rukun daripada rukun agama dan merupakan salah satu magam dari magam-magam keyakinan. Kenapa? Sabar, sabar itu sikap bersikap apik, bijak di dalam memikul sesuatu yang berat. Itu sabar. Ya. Itu kesabaran itu sikap apik, bijak, elegan di dalam memikul perkara yang berat. Di dalam takwa, takwa itu kan pikulan yang berat seperti tadi kita jelaskan. Untuk menjalankan takwa, ya, takut sama Allah, bertindak tanduk di atas, itu kan berat, berat. Kalau kita sadar itu pikulan berat. Nah, dibutuhkan sikap sabar, sikap bijak, apik, elegan di dalam memikulnya. Ya, ketabahan. Kalau enggak ada kesabaran, enggak bisa. Makanya Allah Ta'ala bilang fasta'inu bisabri shalah. Allah Ta'ala bilang wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabar. Kalau enggak sabar, enggak sabar, enggak bisa kita. Gimana? Karena itu sabar merupakan rukun dari rukun-rukun agama. Dan dengan kesabaran kita bisa sampai kepada puncak tertinggi. Ya, orang
pendaki gunung kalau dia enggak sabar dengan apa namanya tanjakan, kelahan, ya diuring-uringan coba tuh gelinding ke bawah, benar enggak? Tapi karena dia bersifat apik, tabah, bijak di dalam memikul yang berat itu, nanjak agama sampai ke puncak. Begitu sampai di puncak dia bahagia, itu capek semuanya hilang. Makanya ya kesabaran itu sangat penting, sangat dibutuhkan dan perlu usaha, perlu usaha. Kasih contoh tuh orang yang nanjak aja kayak begitu, capek, capek. Karena ingat dulu tuh ada waktu di Al-Fakhriyah santri diajak rehlah jalan-jalan ke air terjun di Sukabumi itu capek, sampai nangis, nangis gitu ya, sampai nangis. Tapi begitu sampai di sono bahagia, air matanya bercampur dengan apa namanya air terjun, bahagia, senang, subhanallah. Coba kalau diuring-uringkan ke gelinding ke bawah ya. Nah karena itu kesabaran dibutuhkan. Kemarin kita daras teringat dengan apa namanya sosok Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya. Ini sangat memotivasi bagi sosok Ahmad bin Hanbal. Sampai Ahmad bin Hanbal tuh selalu mendoakan tuh orang. Orang yang ini perampok. Rampok. Itu berhasil, seorang rampok itu berhasil memotivasi Ahmad bin Hanbal, imam yang agung itu. Sampai Ahmad bin Hanbal berhutang kepadanya hingga sampai tua Ahmad bin Hanbal selalu mendoakan si perampok itu. Gimana? Waktu Ahmad bin Hanbal itu di masa apa namanya fitnah khulgul Quran kan di penjara, disiksa tiap hari, dipecut puluhan pecutan, dipukulin sampai babak belur, ya dicambuk Imam Ahmad tiap hari. Itu ketika masuk penjara, besokannya mau dimulai itu eksekusi itu tuh. Cambukan sekian puluh tiap hari sampai dia mau menyatakan bahwa Al-Quran itu makhluk, tapi gak mau Imam Ahmad. Yang namanya manusia deg-degan, besok saya mau dicambuk puluhan cambukan, gak tanggung-tanggung, lagi ketakutan gitu. Tahu-tahu ada orang di belakangnya, satu sel, dia bilang, ya Ahmad jangan takut, nengok, siapa kamu, siapa? Saya ini perampok, penjahat, kriminal. Saya di penjara, satu penjara sama Ahmad bin Hanbal. Saya udah divonis, ya, apa namanya, 18 ribu cambukan. Tapi, ya, saya mah pasrah aja, padahal saya di dalam kriminal. Kamu, wahai Ahmad, di atas kebenaran, di jalan Allah, ya, apa yang kamu takutin? Sekedar cambukan, kamu di atas kebenaran, sedangkan saya 18 ribu cambukan di atas kriminal, saya siap ngadepinnya. Kamu seorang Ahmad bin Hanbal, apa yang kamu takutin? Katanya Imam Ahmad, itu ucapan betul-betul memotivasi saya, hingga setiap kali saya dicambuk udah mau drop, mau udah gak kuat, saya teringat ucapan itu perampok, saya semangat lagi. Itu perampok kok bisa di dalam kriminalnya mampu menahan pecutan, sedangkan saya di dalam kebenaran saya gak mampu, demi untuk Allah. Ada Ahmad bin Hanbal. Nah kita kalau kita menyadari tentang betapa agungnya tujuan yang ingin kita gapai, nah semuanya ringan. Pendaki gunung ketika menyadari tentang keindahan di puncak sana, nanjak ringan. Jadi kalau kita mau tahu, mau bisa memiliki kesabaran, pahamin betul tentang tujuan yang mau kita gapai, maka kita akan memikul itu dengan mudah, hal yang berat itu. Itu kunci kesabaran itu. Nah,
khususnya para penuntut ilmu. Sebab ini kesabaran sangat dibutuhkan oleh para penuntut ilmu. Sebab ilmu itu awal daripada langkah ini semua. Ente mau bertakwa, kalau ente enggak berilmu bagaimana ente mau tahu? Ente mau taatin perintah Allah sedangkan ente enggak tahu, enggak punya ilmu tentang perintah-perintah Allah yang wajib ditaati, bagaimana? Ente mau jauh dari larangan Allah sedangkan ente enggak tahu apa aja sih larangan Allah. Nah, ini kan bisa diketahui dengan ilmu. Belajar nuntut ilmu ini, kita belajar untuk itu. Untuk langkah pertama untuk mencapai kepada ketakwaan dan terus naik. Tapi dasarnya adalah ilmu. Nah, para penuntut ilmu itu, mereka adalah orang-orang yang sangat membutuhkan kepada kesabaran. Makanya ada seorang pujangga terkenal, dikenal dengan sebutan Badi'ul Zaman, itu mengatakan ucapannya yang sangat melegenda. Apa ucapannya ini dia? Indah banget dia bilang. Gala Badi'ul Zaman, "I'lam annal ilma bati'ul lizam, ba'idul maram, la yudraku bisihab, wala yura fil manam, wala yuraf anil aba wal a'mam, wa innama hiya syajaratun la tasluhu illa bil gharz, wala tughrasu illa fil nafs, wala tusqa illa bil darth, wala tuhsal illa bistinadil hajar, wa iftirashil madar, wa idmanis sahar, wa gillatil naum, wa silatil laylah bil yawm, wala yudrikuhu illa man anfaqal a'in, wa jatha ala al-a'in, ayadun man ashghala naharahu bil jam'i wa laylahu bil jima'i yakhruj minal fuqaha kalla wallah hatta yaksida dafatir wa yastashiba al mahabir wa yaqtu al ghifar wa yathila fi talab al ilmi bayna al layli wal nahar wa yuwafiq min al sabri murran tayyiba wa min al tawfiqi mataran sayyiba. Ajib. Katanya Badi Az-Zaman, ketahuilah bahwasanya ilmu itu bati'ul lizam. Al-lizam itu maksudnya apa namanya, kita harus senantiasa berdampingan untuk meraihnya, terus berdampingan sama dia. Berapa lama? Enggak sebentar, bati' lama. Itu namanya bati'ul lizam, kayak begitu maksudnya itu. Lama, itu mesti terus sama dia. Terus sama dia, terus menerus. Makanya kan disebut utlubul ilm minal mahdi ilallah. Dari lahir sampai mati terus penerus sama ilmu, baru yang bisa dapat. Ba'idul maram, jauh puncaknya, jauh puncaknya. Kita mesti tahu tuh dari awal, kita ngomong pahit, kita enggak ngiming-ngiming, ilmu jauh puncaknya, di atas, tinggi banget. Perjalanan yang panjang, lambat lagi, curam. La yudraku bisiham, tahu enggak siham tuh? Maksudnya adalah apa kalau bahasanya kita tuh? Apa? Al-Qur'ah, Qur'ah tuh diundi pakai dadu. Wah, gua menang gitu. Nasib baik, enggak. Ilmu itu enggak diraih dengan keberuntungan. Ya. Ente lempar dadu dapat 6-6. Enggak begitu ilmu. Enggak diraih dengan keberuntungan. Wala yura fil manam. Hei, para penuntut ilmu. Ilmu enggak diraih dari tidur. Saya tidur, besok jadi ulama. Mimpi kagak ada. Saya tidur, besok saya jadi ulama besar. Kagak ada. Ana tanya, ente bisa gak kira-kira, saya sekarang tidur, ah tidur, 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 besok saya jadi miliuner. Bisa gitu? Disabet ente, bener. Kagak. Ente mau jadi miliuner kerja. Ya. La yurathu minna wa la yurathu 'anil aba wal a'mam.
Dan ilmu itu enggak diwariskan dari bapak, kakek, moyang, enggak. Bapak saya orang alim, terus saya otomatis jadi orang alim gitu. Pakai akal dikit apa? Bangun apa? Warisan gitu. Kalau bapak saya mati, ya saya dapat warisan harta masuk akal. Tapi bapak saya mati terus otomatis saya jadi orang berilmu. Kagak. Kakek saya Habib Salim Jindan muhaddis, beliau mati terus saya jadi muhaddis. Kagak. Enggak, kalau saya enggak belajar. Saya tetap begini. Iya. Enggak bisa di ilmu tuh enggak diwariskan dari bapak moyang, enggak. Makanya bodoh. Enggak waras. Orang yang apa namanya berbangga diri dengan bapak moyangnya, ada orang gak sehat, gak waras berbangga dengan kebaikannya orang lain, sombong, wah gue nih, gue siapa gue, bapak gue orang alim, bapak lu apa? Lu apa? Dia bapak lu mau berbangga, wajar dia yang punya, lu apa? Lu gak punya. Kan ini orang gila, dia menyombongkan dirinya dengan kehebatan orang lain. Makanya gak waras orang yang berbangga dengan gue ini anak kiai, gue cucunya orang alim, bapak gue ini habib besar, wali besar. Lu apa? Lu apa? Lu bikin malu. Ilmu gak diwariskan dari bapak moyang sama sekali. Habis dia apa? Nah, dijelasin. Innama huwa syajar. La tasluhu ila bil qars. Ilmu itu bagaikan pohon. Pohon ya mesti ditanam. Ente enggak bisa pohon tumbuh besar berbuah rindang dengan buahnya yang manis kalau enggak ente tanam. Masih biji begitu aja ditaruh di atas meja. Bisa tumbuh gak? Mesti ada usaha. Gali, macul. Masukin biji, tutup. Itu kan usaha. Terus langsung begitu itu masuk, teng, besar, bubuh. Enggak. Itu belajar sekarang 4 tahun. Terus langsung jadi alim. Enggak. Benar enggak? Iya. Pohonan aja itu perlu berapa puluh tahun untuk jadi rindang besar berbuah. Tuh. Wa yaslu illa bil gharz. Harus ditanam. Ditanamnya di mana? Nah, bibit ilmu ditanamnya bukan di tanah. Ditanamnya di dalam diri kita, pikiran kita, hati kita, sanubari kita. Itu tempatnya ilmu. Nah, nanamnya bagaimana tuh di dalam ini? Ya dihafal, dijalankan, diamalkan, direnungkan, difikirkan. Harus dirawat, macam kayak pohon tuh disiramin. Nyiraminnya bagaimana nih ilmu? Bidaras, dengan belajar. Diulang-ulang, dihafal. Terus tuh kan air terus, jalan terus. Kayak begitu. Wala tahsulillah bistinadil hajar. Kamu mau meraih ilmu dengan menyenderkan badan di atas apa namanya bantal yang empuk begini nih. Bisa? Nyendernya mau nyender nih di batu. Ini ibaratkan kayak begitu. Berat susah. Bantalnya batu bata. Baru bisa dapat ilmu. Wa idmanis sahar, begadang, bukan begadang megang handphone, begadang ngapal, nuntut ilmu, belajar. Tidurnya kurang, orang-orang dulu kan belajar begitu, 2 jam. Habib Abdullah bin Abdurrahman ibn Syekh Abu Bakar bin Salim, pendiri Rubatul Mustafa di kota Syihir Hadramaut, itu waktu belajar di Rubat kepada Habib Abdullah bin Umar Syatiri,
datang dari kampungnya Syahir, udah bawa peralatannya, kayak pacar kayak antum datang kemari bawa peralatannya, bawa pakaiannya, kebutuhannya. Berobat saat itu nyediain tempat sama guru, kebutuhan masing-masing urus sendiri. Dia bawa dari kampungnya kasur gulung, kasur gulung, digulung, diikat, kebutuhannya, pakaian dan sebagainya, bawa perjalanan sampai ke Tarim, diterima di Rubat Tarim oleh Habib Abdullah bin Umar. Itu kamar renteh. Begitu masuk di kamar, itu kasur gulung taruh di pojok, kitab dirapiin, pakaiannya udah mulai belajar. Belajar 2 tahun di Rubat. Sampai dia waktunya pulang, ya. Itu kasur gulung tuh masih iketan yang punya datang. Belum dibuka sama dia. Kasur gulungnya tuh enggak dibuka. Habis tidurnya bagaimana? Ya udah enggak deprok atau lagi pegang kitab ketiduran. Tapi buka kasur untuk rebahan tidur itu selama 2 tahun enggak pernah. Sampai iketan kasur gulung itu masih punya yang ono, yang punya waktu pertama datang dari kampungnya, belum dibuka. Allah. Mereka menyambungkan antara siang dan malam. Terus tuh, gak gratis, bayar. Iya, man anfagel ain, ente beli kitab, beli buku tulis, nyatet, pergi ke sini ke situ ongkos. Iya, keluar duit kasih gurunya. Benar, enggak ada gratis. Benar, modal. Wajah saya alal ain, bersimpuh, duduk di depan guru, sungguh-sungguh. Bersimpuhnya bukan cuma di atas lutut, di atas mata. Nah, wajah saya alal ain. Terus dia bilang, ayatul. Man asyghala nahatahu bil jam' wa lailahu bil jima' yakhruj minal fugaha. Apakah kamu menyangka orang yang siangnya sibuk cari duit, ngumpulin harta, malamnya di atas kasur, di atas ranjang sama bininya, terus mau jadi ulama besar? Kala wallahi, enggak begitu. Siang lo sibuk sama dunia, malam lo sibuk di ranjang, terus mau jadi ulama besar, bagaimana itu? Bagaimana? Al-Bukhari, Imam Al-Bukhari, Muhammad bin Ismail, itu ribuan kilometer jalan kaki demi untuk menimba ilmu. Imam Nawawi, umur usia berapa? 40 tahun umurnya Imam Nawawi, 45 tahun umur sekitar itu, enggak menikah, sibuk sama ilmu. Oh, jadi Imam Nawawi. Syekhul Islam Ibn Taimiyah juga begitu, seumur hidupnya enggak nikah. Sampai jadi ulama besar. Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari juga begitu, seumur hidupnya enggak nikah. Sampai jadi ulama besar. Ya kita yang pada nikah, ya tahu diri deh. Alhamdulillah kita masih bisa menikah, ya tahu diri. Cuman jangan pernah menganggap orang yang kesibukannya cuma dunia, kemaluan, perut, tidur, terus mau jadi ulama. Apalagi yang sibuknya cuma sama internet. Cuman aneh sekarang. Ya. Perguruan internet melahirkan bukan ulama, orang gila. Iya, yang sekarang ada ini kan begitu. Wallah, makanya berantakan semuanya, hancur lebur. Nganggap dirinya ulama besar, ilmunya dari mana? Dari internet. Ngaco. Wallah ngaco. Kalau Allah hatta yaghsud ad-dafatir. Enggak bakal jadi ulama kecuali setelah dia menuju kepada buku tulis. Wa yastashibal mahabir, kemana-mana bawa tempat tinta, zaman dulu tuh pulpen,
Wa yaqta'ul ghifar. Al-Imam Ahmad bin Hanbal di usia tua, jenggotnya tuh udah panjang putih semuanya. Dia hafal lebih dari 1 juta hadis. Murid-muridnya tersebar di mana-mana di usia tua. Tapi kalau jalan kemana-mana masih bawa buku tulis sama tempat tinta, tuh pena dan tempat tinta. Itu Ahmad bin Hanbal. Ketika ditanya, ya Imam, fi mithal hadzal sin, di usia semacam ini kamu masih bawa tempat tinta kamu? Dijawab sama Imam Ahmad bin Hanbal, ya hadza ma'al mahabir lil magabir. Saya akan bersama tempat tinta saya hingga saya masuk ke dalam liang lahat saya. Itu Imam Ahmad begitu. Wa yaqta'ul ghifar. Dia tempuh tuh perjalanan di atas padang pasir. Tuh kalau mencari ilmu begitu. Para muhadithin dulu begitu. Jadam yang pahit ya di dalam menuntut ilmu jadi manis bagi dia. Itu ulama bilang. Ya. Bahwasanya tuh ilmu berkata kepada para penuntutnya, para pencarinya. A'tini kullak. Fa'asa an u'tiyaka ba'dhi. Kasih saya semuanya kamu. Kamu tuh serahkan kepada saya seluruhnya, jangan setengah-setengah. A'tini kullak, berikan kepada saya segala kamu itu, semua kamu. Semuanya dari apa sih? Sini serahin ke saya. Fa'asa, siapa tahu saya berkenan memberikan kepadamu sebagian dari yang saya punya. A'tini kullak fa'asa an u'tiyaka ba'dhi. Itu ilmu bilang begitu. Ya Rab, mudah-mudahan kita jadi yang macam begini. Artinya lo totalitas sama ilmu. Insya Allah lo dapat. Tapi kalau setengah-setengah, yang totalitas aja belum tentu bagaimana kalau setengah-setengah. Wallahu'alam bisawab. Mudah-mudahan Allah jadikan kita sebagai ulama, orang-orang yang bertakwa ya Rabbal Alamin. Anjir ya Rabbal. Walad, anjir. Allah Allah ya Allah, Allah Allah ya Allah, wa salatu ala al-mukhtar khairil warahum. Allah Allah ya Allah, Allah Allah ya Allah, wa salatu ala al-khairil wara Mustafa, ma'rif al-haq l'ahli l'haq wa asluq ma'ahum fi tariqi tuqa min hibsar warahum. Allah Allah ya Allah, Allah Allah ya Allah, wa salatu ala al-mah wastafahu fa sa'adah manuta kullaha biktifahu باخت من قد رآهم أو رأى من رآهم. الله الله يا الله، الله الله يا الله، والصلاة على خير الورى مصطفى أو تعلق بهم دائم ولا زفناهم
فإنهم قوم أحد في البرية كما هم الله الله يا الله الله يا الله والصلاة على الخير الورى مصطفى ولا ترافق وتسحب في الخليقة سواهم فإن مولاك وفر من هباب عطاه الله الله يا الله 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 يا الله والصلاة على خير الورى جد وانعم عليهم بالرضا واجتباهم يا لهم قوم يرضى ربنا من رضاهم الله الله بالورى مصطفاه فاسعى في مساوى شرف مع القمهم علي يحبك ربا مثل ما قد حباهم الله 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 حيثما كان واحد في مجال صفاهم وقد يدعون أمين حين تسمع دعاهم الله الله يا الله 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 يا الله الله على خير الورى التمس من مددهم واستمد من نداهم فإن فيما سأوا خير الورى مقتداهم الله الله يا الله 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 يا الله الصلاة على خير الورى دعاهم إلى رب وشيد بناهم باتباعه وحبه حقق الله رجاهم الله الله يا الله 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 يا الله والصلاة على خير الورى بحبهم مصطفى يا هناهم ربي بلغ أمال بجاه كمهم الله الله يا الله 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 يا الله والصلاة على الخير الورى مصطفاهم فاتح بالقبول لتمام كل سورة سليل شمضها باتنا في الدنوب ويسر عيوب الشيف القرب إلى حضرة النبي الفاتحة ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ونكفى كل شر ربنا واجلي لنا كل شؤون رضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واكبر أشتر أنت أكرم من ستار من إلى الحق دعنا والوفاء في كتاب في لنا شفاء
كرام الشرفاء وعلى صحب المصابي الغرار. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعل من خالف امرك العظيم. يا ربنا اعترفنا بالقبول إلى حضرة الرسول. الفاتحة.